nie było. Tego to na pewno nie było. Zrobimy takie sobie białe. Nie no, tego nie chcę. Ej, teraz jest więcej tych unikatów. Jeszcze to jest? O, to ślicznie, ja to chcę, ja to chcę. Od razu, jak to ja mówię, ja to chcę, ja to chcę, ja to chcę. No oczywiście, bo ja zawsze coś chcę. No. Bo to właśnie ludzie jest to nie. To taka ja. Taka właśnie ja. Dobra, będę miała mało kasy. Patrzcie, jak ja mam mało w ogóle kasy. A, jak co kupię? No to jest takie właśnie moje. Takie zegarowniczka, to bomba. Boże. Ja bym mam głupawkę. Ja wam powiem szczerze, że ja bym mam głupawkę na bandana. Bandana. No i zaraz zaczniecie pisać, tak, kurde, przestań się zachowywać tak głupio, ogarnij dał nawet tutaj pierdzie, kurde, no. No, zaraz zaczniecie pewnie tak gadać, bo oczywiście ja jestem śmieciem. Nie jestem po prostu waszą kolegą i dla was po prostu śmieć. No. I to jest cała prawda. No nie, żartuję, po co ja tak gadam, tylko sama siebie obrażam. Okej, przestaję już tego gadać, bo mnie już to denerwuje. Okej, no to teraz zobaczmy, jak będę miała. Nie. Fajnie wyglądało, jak miałam moim zdaniem. O tak, piosenka. Okej. Nie lękaj się. Jestem przy tobie cały dzień. Nie lękaj się. O, tutaj jest nowe to. Chyba. Nie wiem. Teraz właśnie widzę, że coś przedstawili i te rzeczy są gdzieś indziej i są jakieś nowe też. Ja bym sobie serduszka kupiła, ale ich nie ma. No. I taki właśnie smuteczek kaka. Nie wiem, jak chcę się w serio ogarnąć. No już to denerwuję. Mam go nie na profilu. Jak dostanę dużo, no to kupię sobie Monstera. Jak dostanę, jak tutaj dadzą mi dużo fajn, a ja masy, kurde. No kurde. No nie, zbyt dużo będę wezmę sobie tak po prostu. A mi się ścina. Jak mandarina. Boże, ja się chyba lognąć muszę. O, włączył się tak bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Czekajcie, co ja chciałam? Co chciałam zrobić w ogóle? Kurde, nie wiem. Co ja teraz chciałam? Dobra, nieważne. Ale wiem. Bo jak komuś zrobię luka jakiejś osobie, jakiejś dziewczynie, która miała serduszka na nudze i zobaczę, czy ja mogę kupić. A ja raczej nie. Spróbuję. Tam serduszka na nudze. Ciekawe, czy będę mogła. Będę tutaj serduszka błagałam. Nie ma. Tutaj serduszek. Nie pokazali. Skandal. Jeszcze raz mówię. Skandal. Dobra, nieważne, to dobra. Jestem. Przepraszam, że tak powiedziałam. Okej, ja chciałam iść do motylów, bo ogólnie chciałam sobie kupić może rzecz, ale może ona jest taka brzydka dla wszystkich, bo dla paru osób. A ona mi się podoba. Tutaj. Chciałam to. Chyba z tym. Nie. Halo. I to się... A, chciałam te rzeczy. O. Tylko ogólnie zmienić chciałam kolor. Ten zawodnik marnować szansę. Wiecie dlaczego ja to tak inaczej śpiewam? Dlatego, że po prostu mój brat tak myślałam. Ten zawodnik marnować szansę, już jest nic. There's the place, manu, jakoś nie pamiętam dalej. No kurde, nie. Może takie było, a nie, bardziej czerwone chyba. Ja bym chciała takie bardziej czerwone, ale nie takie za mocne. Nie wiem, takie. Tylko ja... Tutaj też chciała dać pasemka czerwona. There's the place, manu. Dobra, może zrobić czerwony, żółty komplet w końcu, bo po prostu nigdy się go nie doczekam. Nie, no to nie pasuje. Nie, dobra, nie kupuję, nie.